битам бу, битам, انطباع، أثر. Дагахь буьсуьйтуш болу, дагахь буьтуш болу битам бу. ХӀума дита олу-кх вай. Цунах битам аьлла нохчаша. ТӀаккха дагахь дуьсуьйтуш долу я дуьсуш долу хӀума ду и. ТӀаккха цхьа дика дичи я цхьа товш хилчи битаме ву олу-кх вай, дагахь вуьсуш. ТӀаккха шех дика сурт дагахь дуьсуьйтуш стаг ву и битаме, хаза куц долуш. Я битам буьтуш ву и. ТӀаккха хӀума дуьсуьйтуш ву-кх и дагахь. ТӀаккха битам, انطباع، أثر. الأثر المعنوي الذي يترك في النفس. Дагахь дуьсуш долу хӀума ду-кх и. ТӀаккха цхьамма хьан дагахь дуьсуьйтуш долу хӀума ду. Дика ду. Лар ю, лар. Иза Ӏарби маттахь أثر. الأثر المادي كأثر القدم أو العجلة. ТӀаккха хӀинца важа أثر معنوي ду, дагахь дуьсуш. ТӀаккха дагахь юьсу лар ю ала лур ду вайна. ТӀаккха битам хуьлу и дагахь дуьсуш хилча. ТӀаккха гуш лацалуш хӀума дац и. А вуьшта лар юй, أثر مادي. Кога лар ялахь, чӀоьрга лар ялахь, أثر مادي. ТӀаккха гуш хӀума юй. Дика ду, ала дашна, хаза дош аьлла, дика битам битира Лечас шех. Яъни, ترك Леч, Леч исм шишани, нохчийн цӀе ю Леч. ترك Леч, بمعنى صقر طبعا. ترك Леч انطباعا طيبا بقوله كلمة جميلة عن نفسه، шех. Иштта хӀума ду.